Spotlight on Kenyan Music nous amène le long de la côte kenyane, en nous faisant découvrir les comtés de Lamu, Kilifi, Kwale et Mombasa, ainsi que l'arrière-pays de Taita Taveta. La région côtière du Kenya s'étend sur 480 km de la Somalie au nord à la Tanzanie au sud. La plupart des communautés autochtones de la côte kenyane ont migré du Shungwaya, une région située au nord de la rivière Tana, aujourd'hui appelée Somalie. Certains chercheurs soutiennent que cette migration était le résultat soit d'une invasion massive par la communauté couchitique, soit de la famine ou des rivalités, ou encore une simple aventure. Selon eux, cela a eu lieu à des époques différentes entre le XIIe et le XVe siècle. Les Pokomo, Badjuni, Orma et Sanyé vivent dans les comtés de Lamu et de la rivière Tana. À Lamu se trouve également une petite communauté appelée les Awer. D'un point de vue linguistique, les Awer sont liés au Somalie et appartiennent au peuple couchitique oriental. Au XIXe siècle, les Awer étaient des chasseurs qui vivaient en autarcie dans la zone forestière de l'arrière-pays de Lamu, archipel situé près de la Somalie. Pendant longtemps, ils vécurent de manière tranquille jusque dans les années 50, apogée du commerce de l'ivoire. À cette époque-là, la communauté était alors largement utilisée par les commerçants afin de chasser les rhinocéros pour leurs cornes et les éléphants pour leur défense. Ce groupe de danseurs ont eu la rare opportunité de se rendre à Nairobi et à l'instar de leurs collègues de la côte, ils ont interprété et enregistré certains de leurs chants traditionnels à l'occasion de Spotlight on Kenyan Music. Mohamed Dello est le représentant du village de Basuba et également le chef de l'équipe. Après l'indépendance, la situation de la communauté a empiré lorsque leur territoire est devenu un champ de bataille lors du conflit des rebelles Shifta entre le Kenya et la Somalie. En raison de leur faible nombre et d'un statut économique peu élevé, les Awer sont devenus un groupe vulnérable. Et maintenant, la plupart d'entre eux sont déplacés à cause de la menace d'appropriation illicite de leurs terres et d'une mauvaise gouvernance. La communauté est maintenant connue sous le nom de Boni, un terme désobligeant signifiant une personne sans possession. Wakati ambayo watu naingilia katika ardhi ya Waswahili, hawa mwenyewe ametoa boni. Mtu ambayo hana mali. L'instrument principal que la communauté utilise pour sa musique et ses danses est le tambour. Ici, le groupe est en train de réaliser la danse Berey, au cours de laquelle un homme court après une femme sans l'attraper et tend sa main sur sa tête. C'est une danse de parade nuptiale exécutée lors des mariages. Les chants et la poésie sont utilisés pour louer le jeune couple. Parmi les autres danses Awer, il y a Irma, un chant de louange et une danse uniquement interprétée par des femmes, et Uranga, une danse compétitive et vigoureuse de célébration avec des tournoiements rapides au rythme des percussions.
Après Lamu, nous voici dans le comté de Kilifi, l'un des foyers des Mijikenda. Le terme Mijikenda, qui signifie littéralement les 9 foyers, se réfère à une ascendance commune à divers groupes. So Malindu has the Giriama, and then have Shonyi, Kauma, Jibana, Kambe, Ribe, and then you come to Rabai. After Rabai you go to Duruma and then Digo. Wazazi wangu mimi nilirithi tu hii shamba, maana hii minazi yote miembe nilipanda mimi mwenyewe. Né sous le nom de Mohamed Ngana, Mzee Nyerere Wakonde est un Giriama connu pour chanter en Mwanzele, un rythme qui, traditionnellement, était réservé pour les funérailles. Cela n'est plus le cas depuis longtemps et il est normal maintenant d'entendre ce rythme à diverses occasions, comme les mariages. Mkubwa wangu mimi alikuwa ni mchezaji Mwanzele. Ilikuwa ni msanii haswa nyimbo hizi za Mwanzele. Le voici en train de diriger sa troupe de Watamu, interprétant Shemeji, belle famille en Swahili. Watu wengine wanaitana shemeje, watu wengine wanaitana shemeje, mulamu kuwa nazimata, umemwadanganya watu kuwatesa sherehe, mulamu ndugwe, mbona mwauharibwe. La musique traditionnelle semble être profondément ancrée dans l'héritage familial de Mzee Nyerere Wakonde, dont les parents et le grand frère étaient déjà célèbres pour leur musique. Hata kuna baadhi ya watoto wangu ambao kwamba sasa ni wasanii wazuri, hata wamenishinda mimi. Maana kwa sababu wao wanaimba nyimbo tofauti na zile zangu. Maana kwa sababu wao wanaimba zile za kitamaduni na wanachanganya na hizi za kizazi kipya. De plus, comme si cela n'était pas suffisant, 3 de ses enfants se sont également mis à la musique, dont l'un d'eux connu sous le nom de Mistabado. Outre la musique au rythme traditionnel Mijikenda, il est réputé pour sa musique Chakacha et ses rythmes chaloupés, traditionnellement interprétés et regardés par les femmes swahili lors des cérémonies de mariage. Les Giriama et les Digo sont les communautés les plus peuplées et par conséquent les plus connues des Mijikenda. Bien que la plupart d'entre eux se soient convertis à l'islam ou à la chrétienté, certains Mijikenda croient que les esprits des ancêtres font partie intégrante de leurs activités quotidiennes. Chaque sous-ethnie possède son propre kaya, lieu sacré, réservé aux prières et aux sacrifices. Ils croient que les esprits peuvent punir s'ils sont négligés ou offensés. À ce jour, il est commun pour les Mijikenda de pratiquer des libations ainsi que des sacrifices. Cela explique en partie pourquoi ces danses sont encore pratiquées aujourd'hui. Aya indeni be, ukare bizo, jeni
Également originaire de la côte, le groupe Afro Simba a assuré la partie instrumentale de tous les groupes venus à l'Alliance française à l'occasion des concerts Spotlight sur la musique et la danse de la côte. Dirigé par Kombo Chokwe, le groupe a ajouté des instruments modernes au rythme traditionnel afin de créer des sons contemporains ancrés dans la musique locale. Jukumu langu sana ilikuwa ni kuchukua wale wanamuziki unganisha na vyombo ambavyo wanaita modern instruments, au vyombo vya kileo, magita, drums, keyboards, ndio tulete ule muziki kwa njia mpya. Parmi les groupes et les artistes qui se sont produits dans les jardins de l'Alliance française pendant le festival, il y avait Mzinga de Kibarani à Kilifi, Swale Mwatela de Miritini, Simba Wanga et Nyenyezi Zakambe de Rabaï. Swale Mwatela appartient à la communauté des Duruma et avec son groupe Mserego, il s'est aussi produit à l'étranger. Son héritage musical ainsi que son expérience lui ont permis de non seulement continuer à chanter des chants folkloriques, mais aussi de composer de nouveaux chants qui mettent en avant les questions de société. Ici, Swale Mwatela dirige son groupe en chantant Zuni Yetse, une chanson sur une personne dont le travail est d'arnaquer les gens afin de leur voler des objets de valeur. D'importantes puissances étrangères se sont battues pour contrôler Mombasa, avec pour objectif d'y imposer leur suprématie. Ces groupes comprenaient les Arabes, les Perses, les Portugais et les Indiens, dont l'influence sur la côte kenyane avait été significative et prédominante à de nombreuses reprises au cours de l'histoire de la ville. Aujourd'hui encore, Mombasa reste la capitale politique des Swahili. Anciennement appelés Wangozi, les Swahili sont définis par leurs vêtements, langue, gastronomie, habitudes sociales, art et artisanat, musique et religion. Manake ndiko chimbuko la lugha tena na msamiati mkubwa sana, na washairi ni kadha nusu wametoka Amu na Pate na Siu. La langue swahili existait bien avant l'arrivée des commerçants sur la côte est-africaine. Sa morphologie est similaire à celle des langues bantoues. Grâce aux brises saisonnières de la mousson venant de l'océan Indien et qui soufflent du sud-ouest d'avril à octobre et du nord-est le reste de l'année, les commerçants d'Afrique du Nord, du Moyen et de l'Extrême-Orient
pouvaient naviguer jusqu'aux côtes est-africaines dès le 1er siècle. D'un point de vue musical, l'interaction de ces différentes cultures a donné naissance à la musique taarab que nous connaissons aujourd'hui. Le rythme de la musique taarab est principalement donné par les percussions et les tambourins africains, tandis que les Asiatiques et les Européens ont influencé la musique en y introduisant en particulier l'harmonium et le violon. Le tashkoto, un instrument à cordes japonais joué ici par Mohamed Mbwana, fait également partie de la musique taarab traditionnelle. Taarab ni mseto wa vyombo ambao vimechanganya muziki asili ya Kihindi, asili ya Kichina, asili ya Kiarabu, asili ya Kiafrika, Kibantu. Muhibu wangu, fatashi wangu, ayuni wangu. Enrichie d'un chant profond, mélodieux et tranquille, la musique taarab ne connaît pas d'égal. Ce type de musique n'est pas seulement populaire le long de la côte africaine, mais elle a aussi pénétré le golfe Persique et le Moyen-Orient, en particulier Dubaï, Oman et le Yémen, où l'on parle également swahili. Les paroles portent souvent sur l'amour et les relations entre les gens. Taarabu zamani ilikuwa ni usikie yapigwa mahali, uende ukaketi, usikize kinanda kinavyopigwa, usikize na mwimbaji anaposema asema nini. Originaire de l'île de Lamou, Zeyn Al-Abdine joue de l'oud depuis 63 ans. En plus de jouer de cet instrument aux racines nord-africaines, il est aussi chanteur-compositeur. Actuellement, il ne connaît pas d'égal dans le monde de la musique traditionnelle taarab. Grâce à leur mélodie, la plupart des artistes ont voyagé dans le monde entier afin de jouer dans des festivals de musique traditionnelle. Lors de leur représentation à Nairobi, Mombasa Taarab a, entre autres, présenté Kasha. Omar Swaleh, dont le père Swaleh Al-Abdi était lui aussi un chanteur-compositeur populaire de musique taarab, donne des détails sur la chanson. Kasha muundo wa kale, si muundo wa kisasa, si kazi ya watu wale mabaniani Mombasa. Usifanye makelele mingi mapesa. Kasha ni wimbo uliotungwa na mzee ambaye sasa hivi ni marehemu. Jina lake anaitwa Abdurrahim Mafuta. Kwa yeye ana biashara ya mafuta mazuri, anapita door to door. Né à Mombasa, Mwanaisha Abdallah est populairement appelé Nyota Ndogo.
Elle s'illustre dans la musique pop aux influences arabes et avec Mr. Bado et Badi de Nairobi Melody, ils appartiennent à une génération qui veut hisser la musique swahili à un niveau supérieur. Shemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe, mwenzangu ino ngoma ya leo, naona ni pararira. Shemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Kuna watu wasiopenda maendeleo, wapi wanachonisha waumanga, wananikwenda waepuke haraka sana. Lakini naimba Kiswahili, hiyo inatosha kuonyesha kwamba huyu msanii anatokea Mombasa kwa sababu ya Kiswahili changu mimi. Lakini upande wa taarabu wanasema taarabu na iheshimu, na mtu ambaye pengine atasema kwamba tunaharibu muziki wa pwani atakuwa anakosea, kwa sababu tuna mtindo wetu sisi kama wanobeba mitungi ni hao ndo wenye maneno na hata wasomeno mifupa manana nayo siupate kutunuma kusukano ngomayo usilegeze makali kwa mtu asiyekupenda. Yapo tamapera hakinitishi hitayatunda ilichotoa kanga. Plus au sud de la côte kenyane se trouvent les Digo, qui vivent dans des hameaux entourés de leurs champs de culture. Les Digo habitent également le nord de la côte tanzanienne. Au Kenya, la communauté est largement musulmane et elle est la deuxième plus grande des 9 sous-ethnies Mijikenda. Pour le programme de Spotlight sur la musique de la côte, le groupe Zigidigi Cultural Troupe, venu de Vuga dans la région de Kwale, a notamment interprété la chanson Un pauvre amant cocu, basée sur l'histoire vraie du leader du groupe, Matano wa Mwachiti. Nilikuwa na rafiki, lakini tukaendelea na urafiki wetu, ikafikia mahali sasa majirani, ndugu zake ama jamaa zake wakawa wanakataa ule ushirikiano mimi na yeye. Sasa ikafikia mahali mpaka mimi na yeye tukaachana. Sasa ilipokuwa vile, kwa sababu mimi ni mwimbaji, nikaona sasa hii kitu nikaichora, ikaja na hiyo picha kwa sasa hapa nimedhulumiwa. Le groupe Gonda ya Barai Sanga, qui veut dire le rythme du tambour qui fait vibrer la terre, est originaire du comté de Taita Taveta. Ces musiciens de la communauté des Wataita ont présenté Kachumba Kazi, un chant de célébration interprété à l'occasion de la naissance d'un enfant, d'un baptême ou d'un mariage, et dans le passé, lors du retour des guerriers triomphants. Ce chant est interprété dans le style Mwanzindika, au rythme rapide des percussions, en utilisant le grand tambour kapundé et les njuga, des crécelles métalliques attachées autour des jambes, mettant en valeur la musique et la danse. Les Wataita sont traditionnellement célèbres pour leur danse de guérison, comme par exemple la danse de Pepo,
une danse qui aide à purifier les personnes possédées par Pepo, l'esprit ancestral. Voici le sous-comté de Taveta, terre des Wataveta. Depuis l'indépendance, cette communauté qui habite principalement la zone entre le parc national de Tsavo et les versants du mont Kilimanjaro a été regroupée avec ses voisins les Wataita. Jamii ya Wataveta iko katika Taita Taveta County. Ni kabila dogo tu, maana Wataveta na Wataita ni watu tofauti kabisa. Hatuelewani kwa lugha, lakini tunaishi kaunti moja. Kwanza kikundi hiki kilikuwa ni kwanza kulikuwa na mambo ya ukimwi ulivyotokea hivi. Tukaanza kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Tunaenda tukiwafundisha, kuwaelimisha vile kukaa, manake ugonjwa ni mbaya, huo hauna tiba. Na pia tukawa tunaenda kwa mashule pia kufundisha watoto mambo ya culture, utamaduni wetu, utamaduni wa Mtaveta. Le territoire de Taveta et ses habitants ont brièvement attiré l'attention lors de la Première Guerre mondiale, lorsque les forces coloniales allemandes et britanniques se sont disputées une position stratégique, la colline Salaita. Taveta ndio mahali waliona mambo makubwa ya vita vya kwanza vya dunia, kwa sababu ndio mahali Mjerumani na Mwingereza walikutana macho kwa macho. Ces miradors ainsi que ces tranchées à ciel ouvert font partie des vestiges de cette guerre encore visible aujourd'hui. Si ati tulikuwa kwa wachache, wengi waliuawa na vita hivyo, wengi walitoroka Taveta wakakimbilia milima kama ya Usambara Tanzania huko. Luoro Cultural Group fait revivre la culture Wataveta grâce aux chants et aux danses traditionnelles. Étrangement, ils chantent a cappella, contrairement aux autres communautés de la côte. Yani kitu ambacho kimetoka nyumbani Taveta ni kizuri. Wenzako wanaitikia ni kizuri sana tunaimba yani ile nyimbo sasa. Pata changamoto ya kuwa tulipoenda Nairobi sasa lazima sasa tuandike, tukisoma tunajua tunatoa nyimbo design gani ili tupate kuirejelea ile. Lakini hatukuwa na mfumo huo. Safari yangu ya Alliance ilinipa faida kubwa sana ya kutambua different cultures ama tamaduni tofauti na pia kupata fursa ya kuchanganyana na jamii tofauti na pia kupata pia publicity ya eneo lile la Nairobi. Huko mbeleni kidogo kuna mwangaza, sio kama zamani. Maana kwa sababu ilikuwa nikiimbia hapa tu katika wilaya hii yetu ya Kilifi au Malindi tuseme kwa jumla. Lakini sasa nikaona kwamba kuna upanuzi fulani, maana kwa sababu sasa nimekwenda kuimba hata katika city ambayo ni jiji kubwa la Nairobi. Faida yake ndio tulikwenda tukarekodi pale Ketebol kidogo, yani ndio tulipata faida na kujulikana. Napendekeza kama kuna uwezekano wa kupata wafadhili ambao waweza kusimamia shughuli hizi haswa za upande wa muziki hapa pwani yetu ya Mombasa, ili waweze kuzihifadhi na kizazi vinavyokuja viweze kujua, na hiyo ni mmoja katika kama mila zetu za Kiswahili. Kama wanapwani
Mimi naamini kwamba muziki wetu uko juu sana, lakini watu wa kushika wanapwani mkono ndio hamna. Tunahitaji festival ambayo itakuwa ikifanyika kila mwaka Mombasa. Hawa na muziki wa kutoka Taita washuke Mombasa. Kila mtu alikuja kweli na moto wake, sababu ukiangalia Nyerere wa Konde alikuja akapiga Mwanzele, kaja mtoto wake Badi pia alipiga ile tunaita modern chakacha ama modern taarab. Waboni walikuja, kwa hivyo ni watu tofauti na mitindo tofauti. Depuis que le projet Spotlight on Kenyan Music a été lancé en 2005 avec le soutien de l'ambassade de France et de Total Kenya et en collaboration avec le ministère de la Culture, près de 2000 personnes ont passé des auditions à travers tout le pays, même dans des régions éloignées telles que Moyale au nord et West Pokot à l'ouest. Les volumes 1 à 6 de la compilation Spotlight on Kenyan Music ont rassemblé 70 artistes et groupes. Cette série musicale a fourni un support unique, permettant de faire découvrir la riche diversité musicale du pays. Cette musique est née du croisement des rythmes traditionnels et contemporains et permet de promouvoir les expressions vivantes et évolutives des diverses communautés du Kenya. Le projet continuera d'encourager les initiatives permettant de promouvoir la musique kenyane enracinée dans l'héritage musical du pays. Penye mahando ya pasi jamani mwanitanganya, shemeji yangu jamani, usilete ushindani, mkono weka begani, si uweke kiunoni, usinilete kero, usinitishie nyao, usinilete kero, usinitishie nyao. Mapera kinitishi ndatunda kilichomtoa kanga manyoya utakitambua, ukipenda ndimu mshipasi ukatae, umeataka mengi amekuja si akimbie. De l'arrière-pays de Lamu, archipel situé près de la Somalie. Pendant longtemps, ils vécurent de manière tranquille jusque dans les années 50, apogée du commerce de l'ivoire.
À cette époque-là, la communauté était alors largement utilisée par les commerçants afin de chasser les rhinocéros pour leurs cornes et les éléphants pour leur défense. Ce groupe de danseurs ont eu la rare opportunité de se rendre à Nairobi et à l'instar de leurs collègues de la côte, ils ont interprété et enregistré certains de leurs chants traditionnels à l'occasion de Spotlight on Kenyan Music. Mohamed Dello est le représentant du village de Basuba et également le chef de l'équipe. Spotlight on Kenyan Music nous amène le long de la côte kenyane, en nous faisant découvrir les comtés de Lamu, Kilifi, Kwale et Mombasa, ainsi que l'arrière-pays de Taita Taveta. La région côtière du Kenya s'étend sur 480 km de la Somalie au nord à la Tanzanie au sud. La plupart des communautés autochtones de la côte kenyane ont migré du Shungwaya, une région située au nord de la rivière Tana, aujourd'hui appelée Somalie. Une femme, sans l'attraper, étend sa main sur sa tête. C'est une danse de parade nuptiale exécutée lors des mariages. Les chants et la poésie sont utilisés pour louer le jeune couple. Parmi les autres danses Awer, il y a Irma, un chant de louange et une danse uniquement interprétée par des femmes, et Uranga, une danse compétitive et vigoureuse de célébration avec des tournoiements rapides au rythme des percussions. Après Lamu, nous voici dans le comté de Kilifi, l'un des foyers des Mijikenda. Le terme Mijikenda, qui signifie littéralement les 9 foyers, se réfère à une ascendance commune à divers groupes. Certains chercheurs soutiennent que cette migration était le résultat soit d'une invasion massive par la communauté couchitique, soit de la famine, ou des rivalités, ou encore une simple aventure. Selon eux, cela a eu lieu à des époques différentes entre le XIIe et le XVe siècle. Les Pokomo, Badjuni, Orma et Sanyé vivent dans les comtés de Lamu et de la rivière Tana. À Lamu se trouve également une petite communauté appelée les Awer. D'un point de vue linguistique, les Awer sont liés au Somalie et appartiennent au peuple couchitique oriental. Au XIXe siècle, les Awer étaient des chasseurs qui vivaient en autarcie dans la zone forestière. Après l'indépendance, la situation de la communauté a empiré lorsque leur territoire est devenu un champ de bataille lors du conflit des rebelles Shifta entre le Kenya et la Somalie. En raison de leur faible nombre et d'un statut économique peu élevé,
les Awers sont devenus un groupe vulnérable. Et maintenant, la plupart d'entre eux sont déplacés à cause de la menace d'appropriation illicite de leurs terres et d'une mauvaise gouvernance. La communauté est maintenant connue sous le nom de Boni, un terme désobligeant signifiant une personne sans possession. Wakati ambayo watu naingilia katika ardhi ya Waswahili, hawa mwenyewe ametoa Boni, mtu ambayo hana mali. L'instrument principal que la communauté utilise pour sa musique et ses danses est le tambour. Ici, le groupe est en train de réaliser la danse Berey, au cours de laquelle un homme court après une